ال caudate nucleus، هاي اول وحده first structure. هذا مسوي curve هنا، caudate nucleus. طبعا جاي نحكي بال basal ganglia هسه احنا. وال lentiform nucleus هنا مكانها، ال lentiform شايليها، مكان ال lentiform nucleus هنا، بس شنو شايليها؟ ال lateral ventricle. هذا وياه lateral ventricle من هنا، ومن هناك همات lateral ventricle. طبعا lateral ventricle اكو structure بداخله موجود اللي هو ال choroid plexus، يعطيني CSF. هذا ال hippocampus بال anterior اله اكو فد شي يشبه مخلب القط هنا وياه، ال pes hippocampus بال anterior صاير هنا. هذا اول واحد، اول structure، septum pellucidum هذا وياه. قلنا هذا ال lateral ventricle هذا وياه، وهاي موجودة بي ال choroid plexus، هاي ال caudate nucleus، lentiform nucleus. نعم، هذا ال lateral ventricle هذا. داخل شنو موجود؟ ال choroid plexus. زين، اكو fiber ات هسه لو ننتبه لهن، هذن ال fiber ات البيض ومفترات. هذا ال fornix يجي تشوف ترى ينزل لي جوا. طبعا اي. third احكي من جديد، هو وال choroid. يا هو. third وال choroid احكي من جديد. يا third. ventricle. third ventricle ما هو هنا جوا صار third ventricle. احكي يعني؟ لكن خوش راح احكي هسه هاي القصة وتكمل ثاني. هنا عندي هاي ال mass، هذه medial thalamus وال lateral lentiform. زين، هذا هنا third ventricle، هنا جوا صاير جوا thalamus، هاي فتحة تودي لل third ventricle، ويتصل ويا ال lateral ventricle عن طريق foramina of Monro، وال third ويا ال fourth عن طريق cerebral aqueduct.